Taibang pal haina khangnaba mioiba aikoina khundariba mafam asida achum aran akanba asonba amamba anganba haiduna hiram khudingmaki tongan ba mamai longi porchak natraga thaudok adubu mioiba aikoina yengliba mityeng amasung matamgi khongleina purakpa ahongba duna tongan ba wahanthok piba yai anganba matamda chanaramba chana kanglon sing ngasi nahongna na samdok sadok tuna anuba saktam ama piba aikoina khudam oina kaya ma uba phangli Taibang palda mioiba aikoina ihan hana urak warak nungai mathak akut pakom sing da khundara ko matamdagi ngasigi malem gi leibak singna apak nga natraga leikoi pung natraga graha haina su khangnariba sing asida hana yobu tanabagi lamjan yauna ahongba kaya ma uba phangli maram asina hongma naiba taibang pal asida hongdaba amakhak hayu hairabadi hongma naiba haiba porsak asimakni hainaribani asumna mioina poklabada mioy aduna hinglingai matamda mahakna pangthoklamba singthaningai oiba thabak kaya aduna mahakna laikhidraba matungda laiphokum sakna sonabasu adumak yauri adubu mioy bai khoina pak chawkhraba mapal naidra tayung palasida punsigi sintha thogai kaya pangthoklamlaga punsi sengjal loiraba matung thawai ga hakchanga sena khainabagi taibangi oibilichat asibudi kankhiba mioy amata laikhidri Taibang kumay yauramba thawai mirel aduna haksangdagi thadokhiba matamda mioy adu sire haibadi mahakki haksang polang adu sidaba haure takpani haibagi wakhallonchu adumak lei asiguma pungpham asi yorokpada taibang chana lonchatki tawpham thokpa thauda ama oina thawai mirel yaudrba haksang adubu taibang chinjak chahuriba imung manungna milu pirang sinthaduna param liklam naina thauram kayagi oiba aroiba mathau mangam pangthoi laikhidraba mioy adugi imung manung nungsi sanana tinarama marup mapang amasung sagai natai gi oina taibang kumai yauna awa nungai da saruk yaminaramba mioy adu laikhidabada awa nungai tabana thumhatpana siba haiba chenba yararoi sibu kina hangoina yengdaba sunatte Akashvani Imphal gi pau kangbuna akhanna puthokchaba Thouram Meetei Phurupki Sibagi Thouram Amasung Masigi Nunggi Wahanthok pungpham masida puduna lakchari Mioy bai khoina khundariba malemasida punna leiminariba lengli paliba sau sek amadi pambi singna makhoina khwaidagi pamjaba kalakchaba posak ama hairagadi mamal naidraba taibung mapok asini hainaribani sau sek kaya amasung masing thingamdraba pambi makhal singasina makhoigi top magun kaya leirabasu taibung mi amagum nungsi chanaba amaga pukmen paumen naduna hiram khudingi mahaki masagi oina nunggi wahanthok phongdokchaba ngamdaba asini Jiba singasina mioy bai khoida khwaidagi kalakliba hairagadi mi amagi thamoida phawriba ihul sing nungaiba awaba asauba akiba angakpa waroba asina singba phongdokpa ngamba asini makhoi singdi mi amagum ihul singasi phawba ngamdaba phawragasu phongdokpa ngamdabagi awaba amadi awatpa dumak leiribani makhoigi marakta khara amana chatningba mafamda chatpa ngamlabasu khara amadi ngamde khara amana kappa ngamlabasu khara amana ngamde asumna taibang migum tauningba tawbagi ningtamba adudi makhoida leite maramasina taibang mioi pok asidi athoi bilanni haina lai oikhrabai paipu singna singthanarami taibang mapokta amukta orabasu pokchage haiduna thawai kayana hotnai adubu phangmangamba leite hairiba thawai sing aduna mioi pokta pokchage haiduna lami haibagidamak milam lamba khonthai oina mira lamba haina khangnai haibagi wafam akhang ahi singna phongdoknari Yaibi thawai asina khwaidagi nungsiba khoida jabalandi hakchang mahaktabuni
Asigumba haksang asi saruna polang saduna haksang amagi masak singamadi thawai asi punsinduna yaibi thawai mabu mathau yangduna sisi launa tanduna khoyum thogai pangna bo honai haibagidamak punsi kauribani haina akhang ahi singna punsi gi wangulon piri malem gi tongan ba mafam singda khunda laita dun lairiba phurup singi oina angen ma matamdagi phurup adugi mioi ama siba matamda mathau mangam pangthokpagi chanabi kaya ama lainarakhi khudam oina Egypt ki angen ma matamda siraba mioi adubu thau thum amadi mekruk taishinduna phi yachinduna mami shambagi chanabi asilai maya sabetyada siraba mioi adubu phumba matamda mayada sujak chihanbagi chanabi asilai amasung Tibet Jatori haibadi siraba haksang adu mafam adugi awang basingdolda nongju nungsa marakta malemgi sapu singna patha pumthan bakak natana sa usekna saduna malemna semlakpa miyoibagi haksang asi amuk hanna malemda tinki haibagi chanabi lei sahi kayagi aiba puwari leijaba Meetei Phurupki oinasu asigumla chana paring sing leijarakhi adubu matamgi khongleina ahongba kaya laktuna chana paring sing asida ahongba kaya su laktaba natte Meetei Phurupki oina punsi sengjel loiraduna thawai ga haksanga khaineraba matung thawaina mapu magi mafamda tinkhiba lonchat wakhal lichat adubu nongak lon haina khangnari nongak lon asi nongka lon natraga nongaron hairaga su khangnari masida Meetei Phurupki oina mi amana kanna naduna sigani changani khangdringaidagi hauduna mioi amana siraba matung tangai fadana pangthokadaba ingeda blonchat thorum parengna singbu yaugani kham oi yang oi sekning puyagi matung inna kan naduna yata duna leiraba mi adugi hauriba kokki lawai lemphugi sam ama khujinna siktuna yengbada sammadu konkhalak patarabadi mi adu sikhiroi karigomba sammaduna tingduna leirabadi mi adu sirgani haina thajanai asumna thajanaba amagi matung inna nariba mi adu sirgani haina maibana khanglabadi khangen pham natraga khanglen phamda khangpoksing ama sagani yaibi thawai aduna haksang aduga sena khainaraba matamda haksang adugi akoibada paiduna lei haina thajanai yaibi thawai asibu mapu magi manakta punaba lairembi khamnung ki koilangon bi asina lakpa matamda taibangi mayaina kanman khibana haksang adu thadu u yadrabadi mioi adugi apokpi mamagi saklon lauduna thawai asibu summi haina thajanai ima haiba mari asidagi karibu ahenba leramgani apokpi mamagi saklon lori bilairembina sumbada tumthaduna thawai adu haksangdagi nanthokchaba ngamhalli Meetei Phurupki oina imungda sibasi chanade maramaduna khangna lenpham haibadi khanglenpham thaitharak lon oina khangenpham mafam asida khangpoksang sabani Meetei lining chachariba mioi amana mapugi chaising loreduna leikhidabada mapu mangonda amuk tilugani aduga amuk polakani haibagi thajanabida khangpoksang asi sabani khangpoksang adu sabada maikei marida leifam thokpa tawpham thokpa kaya amasu ngakna inba chatnai sibagi lana thorum pangthokpa matamda khamnung maibana imungdagi sigadorba natraga siraba haksang adu kokna mang thana mangolda puthokani nupa oiragana phamelda hibhangani nupi oiragana mangsok awangnomda hibhangani loinana mingkhai korong nongarol tabana singba thorum mangolda pangthokani amaromda lamda siba oiragasu mahak masana hinglingaida leijaramba yumda pusinbiduna tawpham thokpa thorum sing kaidana pangthokpigani mangolgi thorum loiraga khanglen phomgi khangpoksangda pusinnaba puthokpada nupa oirabasu nupi oirabasu awang thangba naktha thangba ukhong anigi karakta khongna mang tharaga puthokani saduna thamlaba khangpoksang aduda mioi adu ahumlak koigani punsi sengjel loiraba thawai aduna mapu mangonda amuk tiluragani haina thajaraba mioi adugi haksang adu iru iseng biduna asengwa phi thongbigani malem leisha namgani oiromda phi shatuna khangpoksang manungda changbila thaduna changbila phuda monkhang naduna makok aduna kaubruda olaga longna hiplaga thamgani matam aduda tilliba miyamna hungning haina songani thawai yaudrba haksang adu ku kaida thangatkani madugi manungda taibang ama oirakpada changba hi yai anau apen khara hapkani ku kai manungda leiriba haksang adu numit amadi thagi mangal yaidanaba phi angobuna kupkani mai ising amadi nungsit ahumgi mahut chinduna payana natraga thaurina ahum thokna pungani punma matamda haksang adugi pisum anigi karakta thamoi layum mapada ama khoidou thambalda ama punsingani yek taret ki masu taret ki phina koklomda kupkani loinana phijuk maitha marol ahum amasung sengjel hapkani haksang yaurba ku kai aduna
खांगेनफम खांगपोक्संदगी पोलोइफम हाइबदी लैरोन चनफम फावबा इमुंगी मियोय अमना लंग अहिंग नत्रगा लसिंग मफोल थाददुना चटकनी मसिगी नुंगी ओइबो वाहनथोक्ति अमकप लैत्रबा लंगलब थवाई असिदी सीब लैते हिंदुना तलै हाइबनी अमनबा हक्चांग मांख्रगा अनौबा हक्चांग सिंदुना लैरिबनी हाइबा थाजनबी असिनी अमरोमदा थवाई का हक्चांग खाइनरबा मतुंग हक्चांग अदुबो अरोइबो मथौ मंगम पांगथोकनबा लैरोन चनख्रबा मतुंगदा थवाई अदुना चंगजफम लैत्रबा मतुंगदा लंग अहिंग नत्रगा लसिंग मफोलगी खुदुंग इंदुना पुंसी चेंगजेल लैरिंगैदा काइदोंफम ओइरंबा पुमनमक्का नुंसी चानना लेमिनरंबा युम अदुबो थीबा फंगनबा लंबी सेंबनी हाइनसु अखंग अहिसिंगना फोंदोकनरी असिबगे हक्चांग अदु संबलै नत्रगा संब्रै पांपिना साबा मोन अमदा खांगहल्ली मसिगी वाहनथोक्ति वाक्सिंगी उलेना केमलबा उना सिंगनांग सिंगना पामेलदगी केनख्रबा मतुंग अमुक नौना येना सिंगना चमना येनिंग चोंगबगुम मतमना केमलबा हक्चांग पोलांग असिना मोंगफम थक्ता याताख्रगा अनौबा हक्चांग अमा ओलक्तुना अनौबा ताइबंग मपोक अमदा पोक्लई हाइबदी ताइबंग मपोक असि खंबा लैते हन्ना हन्ना पोकदबा मपोकनी हाइबनी मरम असिना संबलैगुम कंगबा नाइदे संगदुना तलै हाइदुना मोन असि खांगहल्लिबनी मतुंगदा कोम तौथोकलगा सना लुपाना कोन्याई चनगनी इसिंग चफु लै ताइरेलना चिंगबदु कोमगे अवांग थंगबा मपादा थमलगा असिबा हक्चांग अदु लैरोन चनगनी मणिपुरदा निंगथौ पालिंगी मतमदा असिबा हक्चांगबु लैरोन चंदुना अरोइबा मथौ मंगम पांगथोकपगी चनबी लेरंबगी मतंगदा सैथारोल कुंबाबदा असुमना थेंगनरी मोइरांग खोइदोंगी कुमसोक 1493 सजिबु थागी थांगजा तरानिदा लंगमाई चिंगदा निंगथेमना मबुदौ खैबिकपु मैदे इक्तुना तुंगी चटये लैपाक पुमनमक मैदे इक्पसु अदुंगै हवे अमरोमदा इंग 2010 नवेंबर 18 फोंगबा संगाई एक्सप्रेस पाउचेगी रिपोर्ट की मतुंग इन्ना मालुम तुलियाय मेदा लैबाक तौथोकपदा कु अमा फंगखी हाइरिबा कु अदुदा मियोइबगी सरुप पोलांगी सरुप खरा थेंगनबगा लोइनना क्वारुबाक ओइरमगनी हाइना चिंगनबा पोट याउना तोंगान तोंगान पोट खरा याउरमखी मधु लमदम असिदा हिंदू धर्म लाक्त्रिङैदा मिटै फुरुपना लैरोन चनबगी चनबी लैरिङैगी कु ओइरमगनी हाइना थाजबा लै हाइना पाउची असिदा याउखी असुमना मिटै फुरुपकी ओइना अंगनबा मतमदा लैरोल चलंबगी चनबीगी मतांगदा कैसामपाट कैसाम लैकाइदगी पुया नैनबा मंगांगचा कैसाम इबोमचाना आकाशवाणी इम्फालगी इपाउ कांगबुदा असुमनो फोंगदोकली अखोई मिटेना ममांगैदगी चनरकपदा पोलोय मखल असी मालंग पोलोय मंगारकानबीदा हुंदोकपा असिबुना मालंग पोलोय हाइना खंगने करिगुंबा इसिंगदा थादेदुना तौखिबा औदगी फुमबा हाइबसिमसु हौजी चिंगी इसिल नाउसिंगना फुमदना तौरिबा असी अरिबा अखोइगा सौबिनरका अखोई मिटेई फुरुपकी इंडिजिनस पीपलगी ओइबा फुमबनी फुमबमसी की मपतांगदा अखोई मिटेईगी ओइना चनरी हाइबसी करम लैबगी हाइबदा अखोइगी मोरांग कांगलैरोंदा याउरिबा हेंजु नाहा लैरौ लेंबीगी पुन्ना सीबा पुन्ना फुमखिबा असिसु मखल अमनी अमना इकुई कुइदना मोइरांगदा कु फुट 9 छांगबा अमा मोइरांगदा फमगी हाइबसी असिसु फुमबमी हाइबगी खुदम अमनी फुमबा असि अखोइ कडाइ फावबा चनरमगे हाइबदा इनिंगथौ चराइरोंबगी हाक्तक फावबदी मसी चनरमी अदुमना फुमबा असिदा अखोइगी सरु सयांग असि निंथे पामैबगी हाक्तकता सरु सयांग मयाम असि फुअगा निंथी तुरेंदा थादखिबदगी चही 3 खुंताकपा हाइदुना अखोइगी अवागी मखादा चही 3 अखोइ चही 3 खुंताकपा असि लैखिबा असि अखोइगी इपा इपुगी सरु सयांगबो निंथी तुरेंदा थादबिगी महिने हैंडल लौजे लैरोन चनब लोरब मतुंग मंग कारकलगा सीरिबा मी अदुगी अकुप मरोल इसिनगनी सीबा हाइबसी मपु मंगोंदा हंजिनबनी यासंगबनी अमदी अमुक तिनखिबनी मरमसिना मिटैना सीबा मतमदा मपु माकी समूह हक्चांगमकनी हाइना लौरिबा इरैबाक कंगलैपाक असिदा लैरोन चंदुना तिल्लिबनी अदुना असिबबु खमनुंग सवा तान अमम याइथोंग कुम हाइरगसु खंगनै खमनुंग हाइबु मिटै वाहै असिगी वाहनथोक्ति खम हाइबदी खंबा लोइबा हाइबनी नुंग हाइबदी पुंगनिंग वाखल लौसिंग हाइबदी मियोइबा अमगी नुंगी ओइबा पुमनमक हाइबनी सवा सा वा सा हाइबदी हक्चांग हाइबनी वा हाइबना वा बाहाइबनी तान हाइबना तानबा लमचेन तानबा चप मानना सटखलकपा हाइबनी मरम असिना खमनुंग सवा तान हाइबदी मियोइबना सिरमदाइदा वाखल पुंगनिंग खमलमदाइ असिदा मियोइबगी थवाइ हक्चांग असुकी मतिक वासिलाई सिरमदाइ पुंगनिंग वाखल खमलमदाइगी चंगसिलकपगा थवाइ हक्चांग वासिलकपगा अनि असि तूना तानादुना चंगसिलाई हाइबनी अमम हारिबदुना
khangdaba amamba haibani yathong kum yathong ya yana thong lambi kum hairibana kumlai masana yana lambi aduda kumlai haibani maramaduna khamnung sawa tan amam yaithong kum haibadi miyoibana siramdai asuki matik wai waba adu sidri phawba asum henjilai akonbada awaba adu khangma ngamlaktabadagi masana yana sukhang khangdana sibagi lambi satki kumki haibani khamnung sawa asibagi matam kharagi laifam oina su thajanabi lai masigi changpham da ngakliba thongak lairembi asina kakngau naraga pairiba yaibi thawai adubu loksin manatraga amuk taibung palda halukho haina yathang piraklabadi mioi adugi punsi changjal kharga amuk sangthai maramasina siramdai yahip talaba mioi adubu matam kharga hingnanaba lairembi asida thongni jai tungda asi lebaki lai ningthau thonga lena yaibi thawai adubu khamnung sawa asida cheliba asi turel asida tingliba langla amada turel asibu lanthoknaba yathang pi haibagi thajanabisu adumak leiri amaromda mamagi pibuk nungda sina polakpa natragana ipan yaudringaida siraba soren ni haina lawgani masi pokadaba angang adu soire haiduna soren haina kaubani haibagi wafam akhang ahi singna phongdoknari amaromda ipangi matung sirabadi mathau mangam ningthina pangthokani ipangi mamangda sikhiba singdi pokpagi yumkai hek sengbaga thindana teksin hanjindanaba yaifa korung numit amada salairelgi makai famda chupsa moithemgi thorom pangthoktuna thawni jagani Meetei Phurupki oina siragani haina thajaba mioi ama mahakna sidringaida lana isai shaktuna siba ngaiba sisu chatnarami masibu aikoina lana thoram haina su khangnei hairibi isai edu hairang khoinida chanaba hainida sibu thoina hawba haidi chintam ba hainida mamang lekai thambal satle khoimu ille khoiraba sabi law law satchi law kalak puyami kanjaw buyami mangda tharo law chekla paikhraba pombi hanjilakpada cheklagi kaidung phom khangdabana pombi ka ngauna khare sabi ine macha pamubi chingnunggi sana loktagi paibirak-lone mathakta palle beisai singasigi chaurakpa nunggi oibu wahanthokti hairang khoinida haibasi uhai ama oina inkhalakliba nuja singna langba ithak irangda leiba haibani aduga khoi haibasina pungning wakal haibani amasung hai asina nupabu khangnari chindamnaba hainida haibasina nangna ninglibadu pangthoknaba natte taibangpal mapuna taibang chada naudanaba haibagi ahanbu oina chintamnaba chana thaknaba semlakpa potni haina takli atopa isai amada sabi haina pallibu wahi asina thawai haibasi mapu magi masek mangana oijaba mahaktana wangjaba aduga aikhoina anembada leijabani haibadu takli atopa chekla paikhraba pombi hanjilakpada cheklagi kaidung phom khangdabana pombi kangawna khre hairiba sina piriba nunggi oibu wahanthokna thawai oiba cheklana ningamda paiduna taibang punsida changlaga nungsirabi kayaga tona tinaningba pamlabasu kaidong phom phangdana asibana puduna satkhre haina takpani masigi mathakta thawai ga hakchanga khaina khraba mioi aduga loinaramba taibang panda laihoribasing mittagi pirang sinthare satkhiba thawai bu nungsimanduna khangba ngamdabadagi mahaki macha masu singna thamoida sakpabu sabi ine macha haina saithabani matau asumna lana thoromda sakliba isai sing asigi nunggi oibu wahanthok pumnamak leiri mathakta panjakhriba thorom sing asi mi ama siba ngaina khangenpham ngaiba amadi sibagi numita pangthokpa lana isai amadi lana thoromgi saruk amani siraba matung mangani lehun amadi chupsa moithiam yauna philoi khonthai oina phiroi haiduna pangthoknari chupsa moithiam haibasi lisat ki oiba thoramni tawpham khangdana koipai paiduna leiriba sikraba thawai shekla adubu tang taba kaidongpham samu hakchang ama pibinaba tawba pangthokpa thoram adubu chupsa moithiam kawi bhagachandra larei lathupta yumseng kaisheng ba loiraga tarit ni suba numitta pibana chupsa moithiam pangthoi haina iri chupsa moithiam numit ki thoramni amadi thagi mathaubuna philoi haibadi phiroi kawi Meetei Phurupki mioi ama siraba matungda pangthokpa phiroi asigi nunggi oibu wahanthok aikhoina amuk hanna yengba yai mioi bamagi punsibu palem naubi konda maru hunkibabu miteina khoji khada mihun hunba lakien fianba asumna haibu wahi kayana pauthanai mitei khoigi tha tarani thoi leiraga pangthokpa lisat thoram philoi haibasi lakien fialpa haibu wahi asidagi lakpani lakien fialpa haibadi phi hauba haibani mitei singna nawyombu phi hairaga su khangnei
Panthau ipagi mafamda thawai mirelna panduna tha ani lei panduna leiriba thawai mirelbo palem imada thauthara I haibagi panthau ipa kaubani punsi sengjel loiduna thawai ga hakchanga senakraba matung thawai aduna taibung palmapu salairel da changlaba matung panthau ipada muk changki haina Meetei Phurupna thajana bilei thawai mirel aduna mapok ama poknanaba ima oibigi pibuk nungda kumtharaba tung taibung mioiba ama oina poktuna taibung panda amuk tilli asumna mapu mangondagi tholakpa mirel aduna lepanaidana mapok langon aduna mapu magi taibung kumhai yaui asumna taibung palem panthaugi samu hakchangda sangkre haina thajaraba thawai mirel adu tha tara nithoi surabadi mapung phare taibung oina pokle phi loire haibagi tha tara nithoi gi thorambu phiroi kaui nauna taibung khongdarakliba taibung chadu nungai yaifaba yabi marang kaina punsi nungsangna taibungda lenanaba phiroi numitta asa athak tara lukoi thenduna taibung mapu mangonda khurumjai thaunijai amasung kairol laikai punna tara luklen khunminai anganma matamdagi Meetei Phurupki oina mioi amana thawai ga hakchanga senaramdai matamdagi hauraga leirol chankraba matung phawbuda pangthoknaramba thauram pareng amadi induna satnaramba lonchatsingi honglakliba mong matawgi matangda masagi oiba mot piraduna kaishampat kaisham laikai puya nainaba mangangcha kaisham ibomchana asumna phongdokli asumna kangleipak Manipurda pamhaibana ningthau oidana palakpa matamdara puya mai thagi haibasi mayamna khangnaraba wafamni puya mai thabada tawkiba mawongum ngasi kawbu numittagidi nakoigi Meetei gi potloiba ngisi mina leiraga potloiba ase puya mai thagiba asigi mawongdana lautharagadabani haila ningthem pamaibana lauthagibadagi ngasi phawda Meetei hinduna mai thaduna potloiba matamda maikai marida chandawa wa mari yungba thakan khanba adagi chingkhan tariet china yek chalai tariet pu mai tharabani haibagi mawongda akoigi chingkhan tariet tawraga ngasi mai thariba asini amana aikoisi Meetei da amuk hanjanba yadanaba haiduna poloiba loiraba matungda lei tariet chingduna palangda biama chingiba se aikoi Meetei gi ida amuk hanjandana poktanaba haiduna haibadi atopa phurupta chakhilaba haiduna palangdabi haiba ama lei taret chingaga thabiba se aikhoisi Meetei oina poktanaba gi damakta aikhoida thaamba langni haina lawji matawasumna Meetei Phurupki oina chahi lising kayadagi mioi amana punsi sengjel loiramdaidagi hauraga aroiba mathau mangam phawbada tangai fadana induna satkadaba lonchat amadi thauram kaya kaidana induna lakli adubu ahong manaiba khunai asida phurup asigi oina lam asida ahongba kaya lakpa thengnari adumakpu ngasigi horkliba mirol singna isagi phurupna chetna thagonaduna nunggi wahanthok kaya yauraba lonchat amadi thorom singasi khangjinbagi tangai fadabadi adumak leiri masiga loinana mioiba khunaina magi phurupki matung inna chana lonchat amadi thorom pareng kaya tunginnaduna aroiba mathau mangam pangthokpa thawai yaudra bhakchangbu ikai khumnana loinabibagi chanabi asi kariguma matamda taiwonaba mawongda thoktaba natte laibak anigi marakta soknaba lan kangluk maselgi lan amadi laibak amagi manungda laingak amadi miyamgi marakta thokpa landa asiana yaurukpa matamda thawai yaudra bhakchangbu thawai wawi bidaba amadi ikai khumnadabagi thawongna singba kaya ngasigi malayamda thokpa udaba natte asiguma thawong asina thawai panba jiba khudingmaktagi khwaidagi mithoi mihelle hariba mioiba aikhoibu hanthana uhannabagi mami chauna tari masimakti mioibu khunaina tawpham thoktaba thawongni haibada haimanba thokloi matang asida Akashvani Imphal gi pau kangbuna akhanana puthokchaba thauram Meetei Phurupki Sibagi Thouram Amasung Nunggi Wahanthok loijare thauram asigi aiba Kshetrimayum Birosh thauram puthokpa Thokchom Jogendrajit lanthok chakhiba Ngangom Kiran
So